Bonjour à tous à la maison, j'espère que vous allez bien et que vous passez du bon temps en famille. En attendant de pouvoir se voir réellement, je vous envoie un petit travail bien sympathique en art dramatique. Ça va être un travail qui va être d'apprécier une œuvre dramatique. Donc ça va compter dans le bulletin. Apprécier une œuvre dramatique, c'est quoi? C'est de se poser un jugement critique sur ce que nous observons. Ça veut dire que j'observe et je me pose des questions sur ce que je vois et ce que j'entends. Le travail que nous allons faire aujourd'hui, c'est un travail qui est vraiment fascinant. C'est sur le monde du bruitage. C'est un métier qu'on entend pas beaucoup parler, mais qui vaut la peine d'être découvert parce que c'est vraiment quelque chose. Marvin est avec nous aujourd'hui, vous voyez, c'est vraiment à la maison, en confinement, moi aussi. Les bruiteurs, ce qu'ils font, c'est qu'ils créent les bruits dans un film. Parce que ce n'est pas nécessairement les bruits qui sont enregistrés naturellement avec les micros sur le plateau de tournage. Les bruits vont être ajoutés dans un petit studio avec des micros, avec une bande synchro qui va dire quand faire les bruits et une barre rythmo qui dit à quel moment exact est-ce qu'on entend ce bruit. Donc là, je vais tout vous expliquer ça dans cette magnifique vidéo, petite capsule qui va suivre. Vous allez voir, c'est vraiment très fascinant. Attention! Il va y avoir un devoir à remplir sur Teams. Vous allez avoir tout le temps du confinement pour pouvoir vous mettre à la tâche. Donc, ça se peut que vous oubliez ça. Moi, je vais vous faire des petits rappels sur Teams, alors soyez attentifs. Ce travail va compter dans le bulletin. Donc, vraiment, portez attention à ça et remplissez-le avec tout votre cœur. Et vous allez voir, c'est pas très difficile, mais c'est très créatif et j'adore vous voir vous poser des questions sur ce qu'on entend et sur ce qu'on voit. À la fin du visionnement sur les bruiteurs, sur leur vie, sur leur travail, vous allez avoir un court-métrage à observer. Dans ce court-métrage, il n'y a aucune parole, il n'y a que des bruits. Il va falloir que vous écoutiez ce court-métrage. Un court-métrage, c'est quoi? C'est une courte histoire qui est filmée et qui est présentée. Souvent, les courts-métrages sont faits pour gagner des concours et celui que je vous présente a gagné différents concours. Donc, ça me fait plaisir de vous le partager aujourd'hui en art dramatique. Dans ce court-métrage, tu devras relever 3 bruits différents et t'imaginer à partir de quoi ils ont été créés. Pour savoir avec quoi ces bruits ont été créés, laissez aller votre imagination. Comme dans les capsules que nous avons vues, vraiment, là, il avait fait un crissement de pneus avec une bouillotte sur une table et ça lui rappelait un peu le bruit du caoutchouc qui frottait la route. Donc toi aussi, sois créatif, sois imaginatif et demande-toi comment ce bruit aurait pu être créé. Et tu peux même aller l'essayer chez toi si tu as des instruments ou des objets qui peuvent t'aider à créer des bruits un peu comme ça. Par exemple, pour le vent qui souffle simplement avec la bouche qui fait ça fonctionne assez. Le bruit du feu, comme vous voyez ici, souvent c'est fait avec un balai de paille. On touche la paille avec nos ongles et ça fait un peu comme le bruit du feu qui crépite. Ensuite, on utilise un torchon qu'on fait bouger un peu et ça fait vraiment comme le bruit du feu qui souffle dans la cheminée. Je vous laisse l'essayer à la maison si vous avez ça avec vous. Aussi, comme deuxième travail, vous allez devoir inventer une fin à l'histoire. Attention, je ne veux pas la fin la plus logique. Je veux la fin la plus créative. Je te demande pas de m'écrire 25 pages pour écrire la fin, mais quand même, amuse-toi à inventer quelque chose qui me surprenne. L'histoire que je vais trouver la plus surprenante, la plus wow, je vais la lire devant la classe, bien entendu. J'ai très hâte de lire vos histoires, de voir ce que vous avez créé, les bruits que vous avez entendus et même les bruits que vous avez testés à la maison. Toutes les questions vont être dans le Teams, dans un formulaire Forms à remplir. Vous allez le remplir, cliquez sur enregistrer et à la fin, une fois que c'est fait, vous allez avoir dans le coin à droite remettre le travail, ce qui va vouloir dire que vous avez bel et bien fini le travail et que vous l'avez remis à Madame Marion qui pourra en fait vous donner des points sur votre travail. Je vous souhaite une bonne écoute. J'espère que vous trouverez le monde des bruiteurs aussi fascinant que moi et je vous souhaite de joyeuses fêtes.
et j'ai bien hâte de vous revoir. Si vous avez des questions ou quoi que ce soit, vous pouvez communiquer avec moi sur Teams. Ce sera très facile, vous n'avez qu'à écrire mon nom dans la barre de recherche, écrire un petit message et je vous répondrai le plus rapidement possible. Donc, je vous souhaite de joyeuses fêtes, du joyeux temps en famille, créer des personnages, écouter des films ou des séries, remarquer les personnages, leur démarche, leur débit. Est-ce qu'il y a des narrateurs qu'on peut entendre? Tout ce qu'on a appris en art dramatique, vous pouvez l'appliquer dans tout ce que vous observez pour l'instant. Sur ce, j'ai bien hâte de vous revoir. Le monde de l'art dramatique est un monde fascinant. Je l'adore et je vous adore. Quand je serai grande, je voudrais devenir productrice, Maquilleur effets spéciaux. costumière, directeur de la photo. Quand je serai grande, je deviendrai script. Régisseuse. Ingénieur de son. Quand je serai grand, je voudrais devenir bruiteur. Je voudrais devenir monteur. Assistant réalisateur. Chef décoratrice. Quand je serai Je grande, ferai mon cinéma. Lui, c'est Pascal Chauvin. Il est bruiteur professionnel et aujourd'hui, je vais passer la journée avec lui dans le cadre d'une séance de bruitage. Je te présente mon assistant. Franck, On va travailler sur un téléfilm de Guillaume Niclou. en fait, on va recréer tous les sons autour du comédien. C'est-à-dire que si le comédien bouge, donc il va faire des pas, on va faire ses pas. S'il pose une assiette, on va poser une assiette. S'il pose une fourchette, on va poser une fourchette. Dès qu'un comédien se déplace ou fait une action, on va recréer tous les sons qui sont autour de lui. D'accord. Voilà, Bonjour. l'ingénieur du son donc. Aude qui va noter les bruits. On va voir la première séquence. Ouais. Dernière. Qu'est-ce que c'est la bande qui défile avec les chiffres en bas? Alors ça, c'est une bande qu'on appelle la bande rythmo. Il y a une barre, ce qu'on appelle la barre de synchro, la barre lumineuse. Ouais. Les chiffres passent devant, et comme elle est synchrone à l'image, nous, ça nous donne des repères. C'est-à-dire qu'un personnage tape dans les mains, par exemple, fait ça. Nous, on va le repérer à un chiffre. D'accord. Ça nous permet d'avoir des repères. C'est pas mal. Essaye de pas lâcher un crochet. C'est pas mal, ça. Tu as changé de numéro de téléphone? Oui. J'ai eu des problèmes avec mon opérateur, mais maintenant ça va mieux. J'ai un ami qui travaille dans la téléphonie. Sur cette séquence, qu'est-ce qu'il faudrait renforcer pour la version originale? D'accord, je pense qu'il faudrait renforcer déjà les bruits de couverts, les fourchettes et Oui, mais entre autres, plus particulièrement. le contact entre la fourchette et l'assiette. Ouais, surtout quand elle s'énerve peut-être. Tu Ouais, vas ouais. renforcer le côté Qui énervé frappe un peu. du personnage. Ouais. Ça, c'est, à mon avis, important. Ton objectif quand tu bruites un film, qu'est-ce que tu te dis que tu as envie de faire? C'est ce que Eh ben, c'est. moi, avant tout, j'ai envie de plaire. Le bruitage est très important. Il faut arriver que ça sente pas le bruitage, quoi. Il faut vraiment arriver à faire vivre les gens comme s'ils étaient là, quoi. Est-ce que tu as des astuces de bruitage à me montrer là, par exemple? Il y a des petites astuces, oui. J'ai des fourchettes pour faire des grincements. Comme celle-là, par exemple, tu vois. Là, je suis assis sur une malle, là, ça... Tu vois, un portail qui s'ouvre. D'accord. Quand les portes grincent pas, tu prends un petit bout de 6,25 et puis tu t'accroches ça à une porte, par exemple. Voilà. Là, je peux te montrer aussi des chaussures qui me permettent de faire des crissements de pneus. Faut que tu vois.
Avant, tu vois, par exemple, on pouvait, avec un balai de paille, on pouvait faire un feu de bois. D'accord. Là, on faisait craquer. Effectivement. Voilà, somme toute, ça le fait. Maintenant, est-ce qu'il y a beaucoup de neige? Est-ce que le personnage est lourd? Est-ce qu'il y a très peu de neige? Est-ce que le personnage est plus léger? Voilà. Le comédien joue le personnage, et il donne l'intention, et c'est à moi de le suivre. Un bruiteur, c'est un artiste qui préfère l'ombre à la lumière. Une drôle de créature dans l'industrie du cinéma. Moitié illusionniste, moitié géotrouve-tout. Voici Franck Tassel et Pascal Chauvin. Pour chaque film, ces créateurs de sons trimballent dans leur valise un vrai bric-à-brac. Des vieux patins roulettes qui peuvent nous servir de faire des tiroirs métalliques. Pendant une semaine, le duo va bruiter le prochain long métrage du réalisateur Nicolas Vanier. Premier exercice, comment donner une consistance sonore à une scène de déjeuner. Une petite peau de chamois, du papier toilette, c'est bien, bon ragoût ça. Sur un plateau de tournage, seules les voix des comédiens sont clairement enregistrées. On privilégie les dialogues au détriment des ambiances. Pascal et Franck recomposent tous les bruits qui donnent vie à ce repas. On rentre effectivement dans la peau du personnage pour incarner ce qui se passe à l'écran, pour ça qu'on se partage les personnages. Lui il fait un tel, moi je fais un tel, et on est fixé vraiment sur ce qu'il fait et on anticipe à chaque fois ses mouvements. Voilà, on est avec le comédien que l'on fait, quoi. Règle d'or pour un bruiteur, être parfaitement synchrone. Pour les aider, cette bande défilante découpe à la seconde près chaque scène du film. L'œil reste rivé sur l'écran. Même les détails les plus anodins sont recréés, comme les bruits d'étoffe. Un bon bruitage, c'est celui qui s'entend pas. Non, c'est trop ça. Être bruiteur, c'est choisir la bonne matière, le bon geste. Ici, Franck s'attaque à une tondeuse roulant sur un sol inégal. On prend ce qu'on trouve et puis on imagine que ça peut coller à l'image. Donc il faut inventer, voilà. Hein?